Rawa ni bane aika kam kakauongo nakon aei. Kam na bane n mauri n te ririki ae boou ae 2014. Ko kanga ke tera are ko moana rokom iai n te ririki aei? E tannako te aomata ke e nakon te aomata i bon irouna aron are e taku bwa e na waaki iai ke ni moana iai te ririki aei. Ma ko a bon tia n iangoia bwa ko na kanga ni moa ni waaki ngkai? I taku bwa ngkai aei moan te ririki aei ae 2014, ao e riai n iai arora are ti ataia bwa ti moana iai te ririki aei, ke iai are ti koaua raoi iai bwa ti moana iai ara waaki n ara ware n aomata ae 2014. Ngkai e inaomata te aomata n aron are e taku ma tanimaimoa. Ara ware ae 2014 e katautauaki bwa ai 2014 te ririki ngkai imwin Iesu. Ti kauringa bungiakin Iesu n Ritembwa 25, 2013, ae te kabanea n namwakaina n te ririki ae nako 2013. Ngkai ai aron ae aio 2014 te ririki ae man Tianuare nakon Ritembwa, are ti a manga waaki i nanona n te tai aei. E kanga aron are ti moana iai aei? I taetae nakoim ngkai, ao ngkoe ae ko kakauongo, ko kamanena am rerio ao taningam n ongora iai ke ni kakauongo. E nakon am iango n iangoia n reita iai aei. N aia katei taeka man te Areru ae te 119 kibuna 133, bwa moanan te ririki aei iroura aika kangai taekaia. Kaeti nakonakou n am taeka, ao e na tai taua arou te buaka teuana. Areru 119 ao 133. E tuangiraai bwa ko na moana te ririki aei n ana taeka te Atua, ao ko na kakabwaia iai. Ko kani kakabwaiaaki n te ririki aei? Moana n ana taeka te Atua, ma tiaki n te buaka. Ko kan totokanikai ao ni kanganga? Moana n ana taeka te Atua, ma tiaki n te buaka. Ko tangira te kukurei n te ririki aei? Moana n ana taeka te Atua, ma tiaki n te buaka. Bwa i nanona bon ana kaeka te Atua ae kaotaki raoi iroun Iesu ae ara Uea, are uotana nakoim, maium, ao aron are ko na tokanikai iai i aon taiani kanganga nako n te ririki aei. I nanon aran ara Uea Iesu Kristo, I a taetae nakoim. Moana n ana taeka te Atua, ao ko a kabwaia. Ko na kabwaia n te ririki 2014.